Malawian camera. Good morning, comrade. How are you? Sorry. Good evening, comrade. How are you? Guys, that's a Samuel Luara. Yes. Ndelelo pali nkhani zingapo zimene zilipo kumambe tinkhale pomwepo kuti timvere kuti akuti chani ina imene yabepa kwambiri ndi ya Mai Joyce Banda. Good evening, and how are you? Mwaswera bwanji ndipo ena tinganene kuti muli bwanji. No, comrades, I've been very quiet maybe the few days. Ndinali ndi maliro ku Blantyre, ndinali ndi maliro ku Nkhata Bay, also ndinali ndi maliro kwina ndi kwina. I think it has been a very busy week for me. Since last week, I've never been fully settled. Kukangati ndikumana ndi zinthu zambiri zomwe zokhuzana mwina kubanja kapena kwa zinzanga. Thank you very much pa ntambira amene mwakamutipasa kuchilimbikiso pa moyo wathu wa siku ndi siku tikamakhala. Chikondi sichipyola pamenepo yayi kuchimu zako mamziwa ukakhala pa mavuto. Zikomo kwambiri pa inu nonse amene mwakhala mukundisatira moyo wanga ndisanabwere pa public kuti ndiyankhulepo. Comrades, about the politics of the day. Mawa anzatu achipani cha NCP kulima primaries ma constituency. Mzimba Sorora is one of them. I don't know kwina ndikutiko kumene kuti akhale ma primaries. Nthawi yomwe aliyense akhala asakugona tulo lero kuthamanga ma candidate, ma shadow MPs atawine ndi ndani. And I'll be monitoring this closely kuona kuti kodi ku NCP kuli ndani yemwe tikuona ku constituency ya Sorora angawine ndi ndani. Izozo tikwafuna zabwino amene atawine ku MCP uko. Ndikwatu, that is my constituency. I come from that constituency. Comrades, as usual, ine sinima bwera mbuyo ndikamayankhula ayi. Ndipo sinima thamau kuti ndatsanzeru oroma plan. Ndikakhala phe ndikumaona mbali zonse zomwe zimapangisa dziko la Malawi kupita pasogolo kapena kulepheresa dziko la Malawi kupita pasogolo. Dziko la Malawi ndikubwera mbuyo kwambiri every time. Chifukwa mwina anthu osafunikira ndi amene amathamangira kukhala kusogolo. Zinthu zomwe tifuna tipange ngati dziko. Mwina anthu osaziwa, anthu osazindikira amasogola pasogolo. Mbuli zenizeni, anthu asankho, anthu adyera amasogola mwina kusogolo kukhala ngati akhale kufupi ndi msogolo wa dziko. As a result, Malawi wasiya anthu ambiri anzeru kumbuyo zasogola ndi ziselepwete kapena visiru vomwe vasogola kumakhala ngati kumapanga ziganizo za mdziko lathu muno. It's very bad, it's very sad development yomwe ndangomva kwa former president. Yemweso anali vice president kwa Bingwa Mutharika, pamaso president wa anasalamulirapo after the death of Bingwa Mutharika, Mai Joyce Banda. Mai Joyce Banda aufuna kambepo zokhuzana ndi mgwirizano nalipo. Kumbuyo kwa Mai Joyce Banda samakamba mwachuchuchu kuti chinali mu agreement chinali chani. Koma panopa kukhangati akuyandikira kukamba chilungamo. Koma chodabwisa nchokuti chifukwa chani kumambuyo konse kuja machita mantha osayankhula. Izozo ena muzimva pa program yawo pa Zodiac lero pa special interview mene atakhale nayo. So timva komabe ineyo my position is like this. Chaka chinochi cha 2025 chinali cha Saulos chilima. That's all. Joyce Banda kukamba inde koma na chilungamo cheni chinachoka pakama pa Saulos chilima. Mwini wake Saulos chilima anakamba mgwirizano omwe unalipo pakati pa Chakwera ndi achilima. Full stop. Anakamba. Ndipo asanamwalire anakambaso zimene zizi. Asanambe pita ku court anakambaso zimene zizi. So chilungamo ndi chimene chija cha Saulos chilima. Ena wakhoza makamba koma it's too late. But the truth is what Chilima said earlier on. Kuti nthawi hii inali yache. And the guy died while chili kuntima, while chigwirizano chija chilipo. He has died while the agreement was still hot. Ulendo mene uti kupanga campaign wa kabambe, bwezi kupanga campaign wa Saulos chilima. That's what Malawians must know. There's nothing that is going to change the situation. Panopa ngoti mina zabwera Mai Joyce Banda aukamba because of politics tikupita kumzisango. Koma chilungamo chinakambidwa kwale ndi Saulos chilima. Nthawi imeneyo ali wa moyo. Zinthu zitamba kuvuta mwe ndi Achakwera. Anthu atalowa pa anthu oyipa mitima atakhala pafupi ndi Achakwera.
kumasokoneza. So what I'm trying to say here is, all what now we're going to hear kwanza amene anasainira nawo agreement japakamzinsi for youth zimene zinangosayinidwa time manager koma palibe chachitika. Koma chimene ndimayembekeza kuti ndive kwa Mai Joyce Banda nchokuti chifukwa chani Chakwera samamvera malangizo ngati amalangizidwa nthawi imene yoyo. Joyce Banda was one of the partners at Saulos. Chifukwa chani Joyce Banda sanamthandize Chakwera kapena ndipatipo paina Joyce Banda ndi Chakwera anasemphana maganizo ndikulephera kumalangizana kuti boma lathu liyende bwino. Saulos Alliance was meant for development of this country, was meant for unity in politics in this country. Koma that unity has never been seen. And panopa, it is very difficult for ordinary Malawians to trust members of Saulos Alliance. Aliyense amene anali mu alliance panopa ufuna udindo wa usogoleli kapena udindo wa kuchipani kapena udindo wa constituency kapena wa udi tikukayikira Malawi, because these people, their alliance was there to make Malawians smile every day, every night. Koma zimene zonse zinaoneka. What made Joyce Banda not to tell the truth kwa Chakwera? Why not tell Joyce Banda sana muze Chakwera kuti azikhala bwino ndi vice president wawo? Sure, Joyce Banda ali vice president wa Bingu wa Mtalika amavuti council mmene amavutika achilima koma sana mwalire. Ndi zimene zizi ikanaka nthawi ya anzathu amene anasainira agreement. The people who signed that agreement between UTM and Chakwera, IMCP, amene wawa anthu anasainira ambonizi bwezi mwene zikubwera poera kutuza cheni chimavuta ndi chani kuti Saulos Alliance mpaka ilephere. Because now we cannot compromise or we cannot believe anyone who signed the agreement was part and parcel of the agreement signing pakati pa UTM ndi MCP. Mai Joyce Banda anali mboni, Enoch Chana anali mboni. What made them not to advise Chakwera in the right way or politely about the treatment that he was trying to give he was supposed to give kwa vice president? So zimene zizi kamabwera panopa zikuti khala ngati za chilendo pamene mwini wake asanamwalire chilima ananena kale kuti nthawi imene iyi 2025 inali nthawi yache kuti akhale pa mpando achakwera kafumu. That was part of the agreement, and we heard this from the dead man who was the vice president, Saulos to him. So comrades, Malawians, let's not be taken by these small cheap politics. Joyce Banda panopa nafuzidwapo zimene zizi sana kambe chilungamo ya amathawa kwa panopa kubwera poyera kuti yayi zinali kodi, which is not, I don't see kuti zimene zizi zoti tingazitenge serious. That is number 2. Number 3, ena akumakamba kwambiri zokuzana ndi chipani cha DPP. Yeah, DPP mwina chipani cha adadi azawina, DPP ibweraso mboma. Ineyo Malawi sinina ukhutira yayi. I'm not a very happy person kumava kuti DPP akulimbikira kuti wowo mpaka ufuna be vote pa September pa. Kodi vote ufuna DPP ndi achani? Chifukwa chana DPP ufuna vote? Because comrades, Malawians, ineyo ndi makonda ziko la Malawi. I love this country, and I don't see any politician, I don't see anyone to be my opponent or my enemy. Everyone in Malawi is my brother, my sister, my uncle, my aunt. Aliyense kumalawi ndi mbala wanga. Chendikona ineyo ndungona usogole wa ziko lino. Tentuone ku DPP ukuku. How come the whole DPP, chipani chonse cha DPP, basi chingokhala ndi anthu amene akuendesa chipani chipanopa anali, let's say for example, the whole of this party DPP, imene anthu ambiri mufuna kuti muzayipase vote ena osaziwa zimene mukupanga, you want to give votes to DPP kwa APM, anthu mugaza bwanja Malawi. Of course imene APM nkhani ya age tisiye uku kodi ntangoganiza na Malawi. Amene ali secretary general wa kuchipani cha DPP, he was the chief of staff ku State House nthawi ya APM. He was been very close, that means he was very close to the president. He's now the chief secretary, he's now the secretary general for DPP. Number 2, the director of youth was a bodyguard wa APM to State House. That means amene saboma nthawi imene chauta Peter Mtalika alephere anali awawa a chief of staff amkhito pamene panopa nda secretary general chipani. Analiso anzangawa aganawa Anoman Chisale anali gado wankulu wa president panopa director of youth. Kusonyeza kuti APM tikangwa voters panopa anthu omwe wawa ndamene azakanamiza APM ku State House.
and kuti APM kuti achoke mboma timchosepo pampando APM chinali chifukwa cha Mkhito kusayendesa bwino zinthu ku State House, kumapereka ziganizo zomwe Amalawi ambiri sizimatisangalatsa, kulemera kwambiri kuposa mtsogoleri wa dziko. As chief of staff, he was so powerful, so rich, kumangogula galimoto ngati kugula sapoto za skuna nthawi imeneyo. Uyu gadi wa president anali ndi mphamvu zambiri, even kopseza polisi kapena kopseza anthu, kumaombera mwina mfuti, kumakhala ndi mfuti, kumapanga ma incident osiyanasiyana. Discipline kunalibe ku State House because of these people. And today, aku DPP wo apanga interest, wina kumsankha kukhala secretary general, wina kumkhala director of youth. Pafupi ndi APM. That means palibe chimene chasintha ku DPP. Kwa ine mene kuzira ndale za ku State House ndi za ku chipani. Kodi ku chipani cha DPP go kulibe anthu ena omwe akanatenga, ko kunalibe anthu ena omwe akatenga mipando ya secretary general. Kulibe anthu ena omwe akatenga mipando ya director of youth. Because APM kuti tisakonde Amalawi, timaona zimene amapanga a chief of staff. Nthawi imeneyo Mkhito amapanga zinthu zokhala ngati kuti zosatisangalatsa hayi. Timaona Mthalika amayendera zeru za amene wawa ku State House. That's why zawo sizimayenda bwino ya. Inde ali ndi milandu ku makhoti sindikambako, koma ndingokuunikira na Malawi. Kodi munthu yemwe anali chief of staff wa president, lero wakhala secretary general, mukuona pamene pangendese bwanji chipani kapena dziko angaliyendese bwanji? Chwa wawo moyo wawo wonse akhala wofewa ku State House. Olo umphawi wamwe timadandala anthu ife, iwo ali ku State House sakuuziwa. Anali anzathu chilichonse chinali pafupi. And pano pamene achokako ku State House akuona zowawa, akulimbikirabe kuti abwere ku State House. Ine ndikuona ngati pamene papa Malawi sizili bwino ku DPP hayi. Mmene ndikuziona ineyo, I'm not very comfortable. Of course, we want Chakwera to be out of government. Achoka dikali Chakwera, alowa mukabambi. Koma for DPP, kwani DPP kwa anthu ake ndo mtundu wanji? Sipu kuchiona chimene chichi kuti ni mistake kuti Mkhito yemwe ana chief of staff wa APM lero la ukhala secretary general wa chipani. Mugaye chipani chimene chikuyenda bwa? Chikuyenda bwa chipani. So anthu amene wawa, you can see the background of these people. Mkhito was a former inspector general of police. Ali ku police, so many scandals with Malawi police service. Kunali nkhaza timamangidwa, timatani kuzunzidwa. Just like Chisale was with the Malawi Defense Force. Ali ku Defense Force, we don't know what happened. Komabe mukona moyo mena makhala. Ndi anthu oti zopanga zawo suti kapena even adakhala APM akhala pampando. Azasinda khalidwe lawo lomwe amapanga kalekale akugwira ntchito ku State House. Ngati chief of staff ndi director of youth. So Malawi comrades makamaka chipani cha DPP anzanga. Ndikumvera ntisoni kwambiri. Sit down. Look at these two positions ya ku DPP. Imene Amalawi tikuopa kuti anthu amene wayi. Komanso nthawi imene amachoka Saulos silima akuchoka chipani cha DPP. Anthu amene wawa they were so powerful. Chief of staff ndi director of youth. Nthawi imene ali chief guard wa Mthalika. Nthawi imene Saulos silima anachoka ku chipani chimenechi. But daso kabambe wachokaso chipani kumene kuja. Nthawi yokuti anthu awawa they're still closer to the president. APM amene afuna ayimirire. So comrades, this is food for thought for you. A DPP wonaniponi, Amalawi wonaniponi. Kodi chief of staff yemwe panopa, yemwe ana chief of staff kalekale panopa secretary general wa chipani cha DPP. Angatithandize APM akawamboma. Sasa khani mphamvu zochulukanso kuposa mmene zinali poyamba paja. Nanga director of youth yemwe anali guard wa president. Just a mere bodyguard. Koma taona nimene zimayendera zinthawi imeneji. Tonse Amalawi zinatinyasa. Kodi mwayiwala? So comrades, Malawians, for DPP, aina ukhaso pansi, aone kale maudindo ena, amene anthu ena panopa ali nawo. Chifukwa, mbiri anthu amene ali maudindo ofunika kwambiri kuchipani cha DPP. Khalidwe lawo anthu amene ndilo dabwisa. Komanso, it's not welcome pa Malawi standard di mafuta metili nawo. They don't have skills to run government. They don't know anything about economy. Sakuza china chichonse. Let me come to MCP. MCP, as usual, the president is here in the north. A president atu achakwera ali kumpoto. As usual, kumpoto kuno kuli tradition oti mafumu atu. Amatakwa kumandi president kumaka muyamikira izi. Zizini za chilendo, si za chilendo ya. Koma sisi mati pindulira kumpoto. Achakwera mena ali kumpoto kuno. Anthu ena amango anemza president. Mafumu akwatu kunzimba, they're still pledging support to the president. But when you see the support on the ground, this is an embarrassment to us as Northern Region people.
mafumu chonde mafumu ndakhandi kunena, don't talk anything about development that is not seen on the paper. Chukwa nthawi inja campaign, there's no way mafumu angapite kupapa pledge support kwa president yemwe akulephera. Amalawi pena pake mafumu athuwa muzalangizako. I know mafumu akumpoto ndokula mtima, koma sometimes understand koji chitukuko ndi chani, because mafumu chitukuko chawo chenicheni sichimaoneka yani. They don't contribute, they never contribute, or they don't contribute anything towards ufumu. I mean towards development of any country. Kuno kuzimba ife we have got 10 years, but we are so poor. Kwa ma 10 years yo, ndaye zonse president kabula kupoto amapita kwa command president. I don't know what makes them. I don't know what type of tradition is this. Each time the president comes to the north, chiefs of Mzimba, they go and meet the president. Kama kambira na chani, I don't know. So chani zero sichikoneka. And where they're coming from, amachoka kumaro kuti ndikosa ukisisa mafumu amenewo akakaona zabwino ambakazona state house. So kadwe imene ya Malawi makamala kuno kumpoto ndikutipwetekesa kwambiri. So president akangona mafumu akumzimba ndimene timaperekera maulemu. Why I'm mentioning mafumu akumzimba? Mafumu akumzimba ndi ambiri. We have got 10 years in Mzimba, and all these years they go and meet the president. So they appreciate the president, they give support to the president. Koma support akuperekeja, if a city kuiona kunoko as a district, we see nothing. Palibe chituko chomwe tikuchiona kuti chichi chituko choti fumu mpaka ikayabikire president kuti akupanga bwino. Of course, akuyamikira munthu wandale, mafumu akuyamikira munthu wandale, that's why ndikukamba. President Chakwera is a politician. Tinampasa vote ndifeso anthu amene pasi pa mafumu. Tinampasa vote. Chakwera akumuyamikayo. That means if we are more important to Chakwera than mafumu. So mafumu mena onekera papa, they cannot decampaign the president of the day. Then mafumu ndife tasempanakale ametupeleka vote kwa president. Even pa 2025 tikaza vote ya msogolo wina. Mafumu amene wao akamsogolozaso fumu imeneji. Let's try to differentiate. And that MCP at Chakwera. Maybe this should be your last time. When you come to the north, don't invite our chiefs to state house, to state lodge. Mavuto atambira amene tikwaziwa kumpoto kuno asapimbike ndi mafumu amene amakumana Chakwera ku state lodge. Kuli mavuto ambiri kuzimba kuno omwe mafumu tena kuti tafuse mafuso atiyankhe why we are not developed when our chiefs are very close to the government, who is the president. So comrades, Malawians, this is something that you have to think about. Kodi mafumu akutithandiza pankhani ya democracy. This is very sensitive time. There's no way a chief can go to state lodge and say and align himself with the failed leader. Yemwe pa September na uchokapo. Ikaite dicho basi president aliyense azikhala ni mafumu. Aziyamikidwa ni mafumu. Mafumu must be quiet. Aziona nthawi yokuma ndi president. Akangolowa pa home office is okay. Koma nthawi ya campaign mafumu, chonde mafumu, don't take sides. So antena tikuona ngati mukulakwisa zinthu. Komanso tikaona pa ground mafumu kumene mukuchokera umphawi kwambiri so kwa basi. So forgive me to say this, we are in Malawi, ndikumaona kodi tikulephera bwanji kutukuluka Malawi muno chiwaya zinkhani ngati zimene za mafumu. About UTM and these other things. Chipancha UTM, thank you very much. You are doing a good job. That's it. Siniyakamba zambiri ya. But in general consensus, Malawi sekukani kumaso. Ndawi tilimoyi yufuna msogoli woganiza, osati msogoli wongofuna kumangu sekera zina zili zonse. Osati msogoli wopanda malaini kapena ma plan abwino. We need a leader yemwe aina kuti aseguke kumaso. We need an economist yemwe amaziwa kadisiduka ndalama. Ziko latu panopa likufutika chuma tilibe anthu oziwa kwelisa chuma. Tankandi anthu andale omwe saziwa china chilichonse. So comrades, Malawians, when I'm campaigning for a good leader for you Malawians, yemwe munthu oti akuzakusina ziko latu, I'm also taking care of you personally. Ndikudikirani ndikomanso ndikukondani kwambiri. Malawi, we don't need politicians who just know how to say thank you, who just know how to lick boots of a failed leader. No, we need somebody, a leader yemwe akataya pa mpando aliyense azisangalala. Osati azingosangalala mafumu okha kapena zathu achipembezo. Ayi, aliyense kumalawi azisangalala, mafumu azisangalala, anthuso amwe pasi pa mafumu azisangalala. Comrades, good evening everyone, and tikumanaso mama zikomo.
Malawian camera.